Horas ma di hita. Sai Tuhan i mangalehon damena di hita saluhut. Tuhan i mandongani hamu. Barita na uli ni Jesus Kristus mangihuthon na badia Johannes. Di sada tingki, dibereng Jesus ma dompak ginjang. Ditangiangkon ma angka na mangihuthon Ibana, ninna ma: Ale Amang na badia, ndang holan nasida hutangiangkon, dohot do angka na naeng porsea dope di Ahu, tinogu ni hata nasida. Asa sada nasida saluhutna, songon Ho ale Amang di bagasan Ahu, jala Ahu di bagasan Ho. Songon i ma nang nasida di bagasan hita. Asa porsea portibi on, Ho marsuru Ahu. Nunga hulehon tu nasida hasangapon na nilehonMi tu Ahu. Asa sada nasida songon hita na sada roha i. Ahu ma di bagasan nasida, jala Ho di bagasan Ahu. Asa sun denggan hasadaon nasida. Gabe diboto portibi on, Ho marsuru Ahu, jala holong roham di nasida, songon holong ni roham di Ahu. Ale Amang, naeng ma di rohangku, ia disi Ahu, disi ma dohot angka na nilehonMi tu Ahu. Asa diida nasida hasangapon na di Ahu, na nilehonMi tu Ahu, ai holong do roham di Ahu, jumolo asa ojak portibi on. Ale Amang na bonar, so ditanda portibi on pe Ho, anggo Ahu hutanda do Ho. Jala diboto angka on, Ho do marsuru Ahu. Nunga hupabotohon tu nasida goarMi, jala pabotohonku dope. Asa di bagasan nasida holong ni rohaMi na di Ahu, jala asa Ahu di bagasan nasida. Songon i ma barita na uli ni Tuhan. Holong tanda hasadaon. Damang dainang dongan saporseaon na hinaholongan. Di tonga-tonga ni lingkungan masyarakatta godang do tajumpangi angka pungu-punguan manang perkumpulan. Misalna punguan marga, punguan arisan, punguan STM, punguan ni parhuriaon, misalna parari Kamis, punguan ama, ina, manang kelompok dua, manang kelompok tani, dohot na asing. Sude angka punguan on dipajongjong dohot tujuan manang haporluan na sarupa. Di bagasan punguan nasida tontu porlu situtu diulahon tangiang. Jala somal do angka punguan on sai dipatupa jala diadophon do partangiangan. Di bagasan punguan i nasida marpungu, pajumpang bohi jala rap martangiang. Salah sada hasomalan manang tradisi dibaen di punguan sisongon on i ma asa ganup nasida marsitandaan, jala molo adong ulaon manang pesta las ni roha dohot dok ni roha, torop jolma na ro. Damang dainang dongan saporseaon na hinaholongan ni Tuhan. Ondolan ni barita na uli sadari on i ma taringot holong dohot hasadaon. On ma na patar tarida di bagasan tangiang ni Jesus, na tatangihon di barita na uli sadari on. Asa sada nasida saluhutna, songon Ho ale Amang di bagasan Ahu, jala Ahu di bagasan Ho. Songon i ma nang nasida di bagasan hita. Asa porsea portibi on, Ho marsuru Ahu. Jala holong roham di nasida, songon holong ni roham di Ahu. Pangidoan ni Jesus, asa tutu porsea hita tu Ibana, na Ibana do disuru Ama i na laho paluahon hita. Porsea tu Jesus lapatanna manjalo Jesus songon panobus. Na tutu situtu do na hudokhon tu hamu. Manang ise na tumangihon hatangki jala porsea di na marsuru Ahu, nunga sahat tu ibana hangoluan na saleleng-lelengna. Ndang pola be ibana tu paruhuman. Nunga taripar ibana sian hamatean tu hangoluan na manongtong. Damang dainang, asa boi marsada tu Debata dohot tu dongan jolma, sada dalan dipatudu Jesus na boi taenet sian tangiangna i, i ma holong. Jesus di tingki partamueon parpudi andorang so manaon sitaononna, nunga ditonahon ibana tu angka siseanna, asa nasida mangolu di bagasan holong. holong songon tanda pengenal na baru di nasida. Molo marsihaholongan hamu, i ma na patandahon na siseanku do hamu. Ndang adong tanda na asing sian i. Holong i ma rimpunan ni sude tanda pengenal ni ganup jolma na mangihuthon Jesus. Damang dainang, andorang so marsada dohot dongan jolma, tontu ingkon parjolo do hita marsada dohot Amanta Debata, marhitehite hasadaonta tu Jesus. Angka na porsea tolap mangulahon holong di bagasan na sadaon ni roha dohot dongan jolma, marhite na manjalo pasupasu hasadaon sian Amanta Debata. Sirang sian hasadaon tu Amanta Debata, jolma gabe marsilatean, marsihosoman, parsaingan na hurang denggan, marhuaso, roha marsidabuan pe lam jongjong. Ginjang ni roha patuduhon bohina. Dung i udut ni pangalaho sisongon on ma tubu bada parsirangon. Jala tontu maralo ma i dohot hata hasadaon. Hasadaon boi tarpatupa holan ala ni holong do. Holong boi pataluhon pargulutan. Holong boi pataluhon haberniton. Holong mamboan hadameon. Holong mamboan hangoluon. Holong boi do muse mamboan roha na marsipaleanan. Holong pataluhon ginjang ni roha jala mamboan roha na marsiurupan. Molo songon i tutu, tubu ma antong hasadaon di tongatonga ni angka punguan na marparngoluhon holong. Damang dainang dongan saporseaon na hinaholongan ni Tuhan. Sasintongna ndang pola hita marhoihoi laho mangulahon holong di bagasan hasadaon ni parugamaonta. Alana Jesus sandiri nunga patuduhon songon dia do holong i boi tarpatupa marhite hasadaonna dohot Amanta Debata. Jesus sandiri di ganup bilut ni parngoluonna pataridahon hasadaonna dohot holong ni rohana di Ama i. Andorang so mangulahon ulaonna Jesus, parjolo sahali mangido pangurupion sian Amana. On songon tanda ni hasadaonna, jala sude ulaon na niula ni Jesus, diulahon Ibana ndang sian dirina sandiri, alai songon ulaon ni Ama i na marsuru Ibana. Tontu ulaon i diulahon Jesus dohot denggan ala ni holong ni rohana na marsigorgor tu Ama i. On ma nian tudutudu tu ganup na mangihuthon Jesus. Marsigorgor mangulahon ulaon holong di portibi on ala ni holongna dohot hasadaonna tu Amanta Debata dohot Anakna Jesus Kristus. Holan ala ni hasadaon dohot holong tu Amanta Debata, ulaon holong na taulahon dibereng jala diantusi portibi on. Marhitehite na marsihaholongan hita sama hita, angka na porsea tu Amanta Debata, disi ma hita gabe siboan barita na uli tu angka jolma na so porsea dope tu Ibana. Portibi on mamereng angka pangihut ni Jesus i tutu siboan dame, siboan hangoluan, siboan holong na sintong, ala ni lam torop jolma laho pasadahon dirina tu Jesus, jala pasadahon dirina tu hita. Di parngoluonta on pe ninna rohangku, godang do angka ulaon na boi pataridahon holong. Marhite na marsisesaan dohot dongan jolma, mangurupi angka dongan na hansit dohot lan na asing, renta marminggu, renta pamajuhon huria. Ulaon na metmet na taulahon, molo taulahon sian bulus ni roha, i do na patuduhon holong dohot tanda hasadaon tu Jesus. Marhite i ma muse hita gabe panondang tu donganta jolma. Horas jala Tuhan ma mamasumasu hita saluhutna.